Laitanai bisa romwi choprab laimani tungphulaijak habar dera mwng no toiwi kabangmani yaprina harka kendra te haste tabuk Manipur no toiwi kwchug thaini achuglai khwlaikha kendriya Union Home Minister Amit Shah tangshalo New Delhi wo kwchug thaini samang khlainai rok bai achuglai khlaiwi karakhe sebnaharane bagai gwashemang rekha bohaikeno kendriya Union Home Minister Amit Shah saklaikha meite te kuki community rok bai dakti kheno achuglai khlaine abuni sakang Manipur no toiwi kok samani RSS ni okra naikolnai mohon bakwar Manipur katalke teisa habar tungphulaijak aborok nuksakai tongka o habar rok ashalo Manipur no toiwina achuglai khwlaikha kendriya Union Home Minister o hastewa te habar tungphulaijak ta ongtung aborok no jaike naikolnai bagai ni shaka aboni logewa kendriya Union Home Minister shaka nangke Manipur teisa kendriya sengkrak bodol rohor jaknai Manipur habar tongkon changke tonnani bagai joto faising tuino naikol jaknai achuglai paiwe kaisa statement romwi Sarastra mantrak khwlaikha Saranachi Shivirno toiwi bo achuglai khwlaine Amit Shah o salni achuglai go phai manjak phaika kendriya Sarastra Sachiv Ajay Balla Intelligence Bureau ni Director Topon Deka Manus Pandey Lieutenant General Upendra Dwivedi te kwchug thaini samang khlaine ro Bureau Report Kokkhorang